So once again, maayong buntag. So yesterday, kagahapon, aduna tay dito sa kaigsunan nato sa Resort Church sa Agusan, aduna tay nagbuhat ta og prayer and fasting. So di sa wala pa nasayod, aduna tay church sa Agusan dito sa Damilag. Actually gitawag na Agusan Resort Church kay dito na siya nabuo, but ang atoag yung location sa church is naa sa Damilag. So nag-prayer and fasting muna among first prayer and fasting for the year 2026. Aron preparation nato na sa 1 year nato nga church activity. So di ay mao ni atong mga kaigsunan og salamat pud ta kay naay taga Cagayan, uban pud sila sa ato ang kini nga activity. So ug manaigsoon ang usa ka reason nganong importante kaayo nga preparahan nato ang isa ka tuig nga buluhaton. Kay sa gingon pa ang pag-ampo mo'y pinaka-importante nato nga gahom. Do you believe so nga ang prayer adunay gahom? Amen. Amen. So that is why today we entitle our message Unleashing the Power of Prayer. So, how to unleash the power of prayer. So naingon sila, ang pag-ampo kuno is usa na siya ka gigiya sa to sa Ginoo nga pinagi sa prayer makapadayon ta sa pagbarog, maka-discern ta sa mga tactics ni Satan. But naay mga prayer igsuon nga medyo dili siya haom or dili siya kanang gitawag nato nga dili siya appropriate. One anonymous author said, ingon siya, a prayer, I don't believe in prayer if prayer is just a magic charm. But that's how some people pray. They pray only so they will be safe when they go on vacation. Only so their day will go smoothly. Only so their family will stay happy and healthy. Only so they will get the lucky breaks. I don't believe in that kind of prayer. Ingon po siya, I don't believe in prayer if prayer is just a way to please my order. Di ba? Kanang gusto lang nako ni Lord. We're order with God. But that's how some people pray. They pray only because they'd like to have something they don't have. Only because they'd rather not have something they do have. Only because someone is bugging them and they need to have God strengthen that person out. Only because they don't want to have to go through the hard times. I don't believe that kinds of prayer. And then it says, I don't believe in prayer if prayer is just a tranquilizer. Pangpakalma lang daw. But that's how some people pray. They pray only because they feel so much better when they do. Only because they're more relaxed and at peace with the word when they pray. Only because they're easier to be around when they pray and they want people to like being around them. I don't believe that kind of prayer. So kanang mga pray lang nga, Lord, burag pangtambal lang sa pag mag-ultra, pangtambal lang siya, tranquilizer. Now, what is prayer? Ingon siya, but I do believe in prayer if prayer is a conversation with someone I love. And that's just how some people pray. They pray, they want to show God how much they love Him, and spending time with Him is a way to show Him. Because they want to tell God how wonderful they think He is. Because they want to let God knows how they are feeling and what they need Him to do for them and for others. Because they want to say, thank you, God. Thank you to God
because they want to say, I am sorry. I do believe in prayer if prayer is a window that let me see into God's heart. This does not mean I will always understand that He's doing, but I will understand the kind of God He is, He is loving and kind. And that's just how some people pray. They pray so they can listen to God, so they know what He wants them to do. So they learn what to ask for and what not to ask for. So they understand Him better. Someone said, ingon si D.A. Carson, effective prayer is the fruit of relationship with God, not a technique for acquiring blessing. Di ba sa gingon pa nato, nga there are prayers na without nga tama. Something like, just like a tranquilizer, Lord, pang relax lang, or Lord, gusto na ko ni. But ang insakto nga prayer igsuon, ingon si D.A. Carson, is a relationship nato diha sa Ginoo, not for acquiring blessing. And I remember, if you remember igsoon sa isa ka story, adunay isa ka bata, gusto siya makabalo unsay technique sa pag-ampo, unsay technique nga ihatag ang iyang prayer is mahatag sa Ginoo. So he asked her mother, isa nga, ma'am, unsa may technique para mahimong kong akong pag-ampo kana yung ihatag yun sa Ginoo. So, ingon yang mama, paglantaw na lang diya sa kuan, sa YouTube na may mga maayo mag-pray din ha. Mangita lang ka unsay pamaagi. So, nag-open siya sa isa ka, kining YouTube, isa ka pastor, ingon siya nga, if you pray, kailangan ka, i-exhort mo, kailangan ka, vocals, kailangan ka musinggit ka. So, Lord, kailangan yun, expression yun mo, express mo yung feeling sa Ginoo. So, ingon siya, okay. So, pag-abot niya sa ihang room, nag-pray siya, Lord, gusto ko, Lord, bike, Lord, bicycle, Lord, God, ganahan ko, Lord, gusto ko, Lord. Then, pagka-morning, yung gihulatan nga, naapag yun. So, pagka-morning, pagmata niya, pagkabuntag, wala man, gihapoy, answer sa iyang prayer. So, ingon siya, unsa magilain. So, nag-open na siya sa YouTube, tanan sa siya, ingon to yung sa ka-preacher pod, mag-pray gani ka, dapat specific. Kailangan, unsay color, unsay klase. So, nag-ampuro sa BMX. Lord, gusto kong BMX, Lord, pula ang color. Dayon, Lord God, gusto na ko, Lord, 6 o'clock a.m. Lord, nahaan dyan sa gawas sa mong portahan. Declare niya. So, pagka-morning, pagmata niya pagka-morning, so, wala mang gihapoy, wala mang gi-answer yung prayer. So, unsa mo gid ni? So, ingon siya, pag sulod niya sa ilahang balay, ay iyang man, mag-observe lang siya. Pag sulod niya silang balay, tanaw niya itong altar na itong bata, na may statue ni Mary ni Jesus. Kuha na yung backpack, kuha niyang statue sa ni Mary, gisulod na sa iyang bag. Lakaw rin siya. For 20 minutes, balik siya. Pagbalik niya, ingon na siya nga, Jesus, kung gusto gayon mo makita, ni mo ang mama og balik, answer na nga akong prayer. In other words, friend, sometimes, na ay mga pag-ampo, pag-frustrated na ganita, mubuhat na tagdili, mahayo. Right? So, mauni siya ang giingon nga, prayer is not about the techniques, but it's about relationships. Because, you know, friend, usa sa mga danger, delikado nga pagtuo, pag mabaw ang atong kaila sa Ginoo, pag dili galit kayo ta kanang kahibalo or kailang kinsa nga to ang Ginoo, mao na ang ato ang life, ang atong pag-ampo usab maepektuhan. Mao nang naay mga tao dili wala kay sa time mag-ampo or mabaw pa iyang pagkaila sa Ginoo, dali ra kaayo na sila mangluod. Kabantay mo ng Christian nga dali ra kay mangluod. Tungod kay gamay pa ang kailan niya sa Ginoo. Dili lang ma-answer ang imong pag-ampo, nag-pray ka ani, gusto nimo ni, din pura magwala. So, ang nahitabo, mura og di man siguro tinuod din mangluod dadayon. Ilabi na ako mabikil sulod sa church,
mangluod na dayon. Di ba? Namin nila nga gamay pa kayo, mangluod na dayon. Maunang naka-danger, nakadelikado, pag ang atuang kaila sa Ginoo is mabaw. Okay. Because igsoon, ang atong kaaway, remember this, ang atong kaaway, dulaan niya ang atong huna-huna. Someone said, Satan is a headhunter. Your mind is his battlefield, and your imagination is his trophy. That is why sometimes ang tactics ni Satan is not about baga dili obvious, satol kayo, pino kristan dili ka kabantay. O diha na mag-start ang imong doubt, mag-start na dudulaan ang imong mind, di nagtuo ka nga dili man siguro tinuod, dili man wala man gi-answer sa Ginoo ang akong pag-ampo. Ilabi na friend, pag aduna ka sa sitwasyon, you are hungry, you are lonely, you are angry, and you are tired. Kanang upat igsuon, vulnerable ka, atakihon ka sa kaaway. But if you are lonely, diba? Sometimes pag you are lonely, labi na pag si Sir Gerald, ingon siya, nagtestimony siya, nga especially pag naka sa abroad, pag lonely ang tao, prone siya sa temptation. Kaya mangita man siya og kining mga kaistorya, labi na po na po'y mga babae dito nga lonely po, so mag-abot ng mga puro lonely, diya ka atakihon, mga vulnerable ka diha ni Satan. Especially if you are hungry. Diba? Remember, Jesus Christ, hungry siya, gitempt siya sa Ginoo, make this stone to become bread. Or if you are angry. Diba? Kung angry ka, kanang ulit ka kastanan, dili ka ka-think. In other words, down ang imong emotion, wala kay insakto nga panghuna-huna. Wala kay insakto nga decision because our emotion is down. Remember, if you are hungry, you are lonely, you are tired, and you are angry. That's why, friend, we need to remind ourselves that Satan, the tactics of Satan is very subtle. Ang gusto ni Satan is to destroy our life. That is why we need to know what kind of prayer, how to become, how to unleash the power of prayer. Unsaon man pagpagawas diha sa power sa pag-ampo. Remember, in this word, according to Paul in Ephesians 6:12, for our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the power of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Friends, sa gumraw ganina, our mind dulaan sa kaaway, but ingon si Paul, before aning nga verse, ingon siya, be strong in the Lord. Because for our struggle, our fight, our conflict is not against flesh and blood. In other words, dili siya kanang imong kaaway, imong ka-struggle, or kay imong ka-conflict, dili na siya mao ang exactly your enemy, but behind ana. That is why ang kalibutan, they are influenced by the darkest word. Mao nang we are not fighting against flesh and blood. Mao bitaw nang sometimes mag-away ta, then ma-realize nimo dili siya ang imong kaaway kundi behind and luyuan na there's something, a dark ruler nga mao'y nag-rule ana nga manong inana na siya. Kung maato bitaw nang ma-realize, makaingon ta nga dili ni siya mao. There's something, an evil behind aning mga butanga. What happened to our world today? Daghan kaayong mga influence. That's why, friend, we need to remind ourselves that prayer is the most important things sa atong kinabuhi. Someone said, it is important that every Christian understand that he or she is in a spiritual battle. There is no way to get out of it. Awareness of the spiritual battle around us is very important. Not only awareness, but vigilance, preparedness
courage, and the right weaponry are crucial elements of engaging in spiritual warfare. In other words, friend, understand that he or she is an spiritual battle. In other words, every day, naata diri sa kalibutan, we are in the spiritual battle. Dapat na maging aware, not only aware, but vigilance, maging balantayon. Dapat prepared ta, courageous ta, and a right weaponry. Ang pinaka-insakto nga weapon igsoon is mao ang pagluhod diha sa Ginoo. Because si Donald Gray Barnhouse says, the mind is the battlefield. Every day, every moment, there is a battle going in our minds between right and wrong, good and bad, God's way or Satan's way. Diba? Naagid tayo pilion. Every day, dili nagpasabot na Kristohanon ka, holy na ang imuhang mind. You need to choose what is right. We need to choose God's way or Satan's way. You need to choose right way or wrong way. Right? You need to choose good or bad. Because our mind is in the battlefield. That is why, friend, it is also reminded for us that we need to choose unsa o asa na to gina-spend ang atong time. Because the more we spend that, kung asa gina-spend ang atong time, maunang mag-mold usab sa atong pagkatao. And that is why we need to pray. A prayerful Christian is a powerful Christian. Do you believe? A prayerful Christian is a powerful Christian. It's not said na dili nagpasabot nga dili na ka masayop. But you can stand against the schemes of the enemy. You can discern against the schemes of the enemy. May balaan na nimo. Because ang prayerless Christian is a powerless Christian. Amen? If you not have a habit to pray, dali ra ka ma-discourage. Dali ra ka madala sa pressure ni ining kalibutan. Remember, Paul said, our battle is not flesh and blood. Our struggle is not flesh and blood, but against the spiritual realm, against the spiritual forces in this world. That is why, friend, if we are Christian, we need to pray. In Acts 12, before na ko nibasahon igsoon, this is a time of persecution nila sa mga early Christian. Si Peter, at this time, mao nga panahon nga si James gi-persecute, beheaded, ug ang mga Kristohanon at that time hadlok kay sila, nagtago sila. Naa sila ilang huna-huna nga baga they are all baga wanted sila sa society, wanted sila sa government. Pag makita sila nga Christian sila, automatic i-persecute sila. At this time, kini si Peter nadakpan siya, gipriso siya. Okay? So that we can understand unsay nahitabo ani. So Peter was kept in jail. But the church prayed earnestly to God for him. So remember, at this time, of course, grabing persecution, ang mga Christian, ang mga brethren, nakahibalo sila nga si Peter gidakop. So maghulat sila pagka morning, kay gabi man sa gidakop. Pagka morning ani, sure na i-persecute na gini si Peter. So ilang gibuhat, nag-pray sila, grabe ilang pag-ampong nga, Lord, dili unta, wala mahitabo. And then ang nahitabo ni Peter, sa side po ni Peter, guarded siya, dili usa ka guard, dili po isa ka guard. So there are a miraculous nga gi-save si Peter sa angel. Abi ni Peter nga nag-dream siya, nagdamgo siya. So di ay ang angel nga nag-lead siya, nigawas siya sa in between sa kining guard, miagi siya sa cell, hantod makagawas siya. Pag abot niya sa gawas, aya pa siya nakamata nga tinuod di ay ang iyahang
na experience dili dayto damgo. And then ang hitabo giadto siya sa group sa mga believers. So when Peter realized this, he went to home of Mary, the mother of John, who was also called Mark. Many people were gathered there and were praying. Peter knocked on the outside door, and a servant girl named Rhoda came to answer it. So remember, this is baga na sila overnight watch prayer. Kadlawon, gabi nilang pagampo tungod kay nahadlok sila nga unsay mahitabo ni Peter. So nangayong sila help sa Ginoo. Then wala sila kahibalo nga si Peter miabot na di ay sa ila gisave siya sa Ginoo. So inani ang nahitabo. Then a servant Rhoda came to answer it. Then she recognized Peter's voice and she was very happy. So she even forgot to open the door. She ran inside and told the group, "Peter at the door." Na si Pedro sa akong portahan. So tungod sa iyang kalipay. But the problem, the believer said to her, "You are crazy." But she continued to say that it was true. So they said it must be Peter's angel. Siya, anghel na ni Peter. What is an ironic example? Nag-pray sila nga ma-save si Peter, nga ma-release si Peter. Karon nga naa na si Peter, nakita na nila, giingnan nila si Rhoda. "You are out of your mind. Are you crazy?" Di ba sometimes kitang mga Kristohanon nigsuon, naatay pag-ampo, pero dili ta mo tuo sa atong gi-pray. Naabay na na. Nag-pray ta, pero buraog gaduha-duha ta. In other words, igsuon, dili lang di ay ni, karon lang. Even di ay sa early Christian, nahitabo na pod na. Naay giampo, apan nagduha-duha. Nag-pray sila nga ma-release si Peter, but aduna sila ipagduha-duha. Only Rhoda ang mi tuo. Ato na membala niya igsoon why she believed. And 16, but Peter continued to knock. When the believers opened the door, they saw him, they were amazed. You know what, friends? Sometimes in life, pag di ka mo tuo sa imong mga paghampo, dili ko na i-answer sa Ginoo. That's why we need to believe that our prayer naminaw ang Ginoo. Friend, ako pangutan na. Do you believe that the Bible is the Word of God? Do you believe? Hinay ba kayo? Do you believe? Amen. Di ba? Kung dili ka mo tuo, unsa reason nga numisimba pa ta? Ikaduha igsoon, do you believe God knows your needs? Amen? And do you believe that God hears when you pray? Do you believe? Amen. That is why, friend, our first point is unleashing the power of prayer begins with confidence that God is listening. Amen? The unleashing, in other words, mugawas ang gahom sa imong pag-ampo if you have a confidence nga ang Ginoo naminaw. Right? Now, kung wala ka confidence nga ang Ginoo naminaw, surely ang imong prayer is taman lang sarok, taman lang din aning atupa. Right? In 1 John 5:14 it says, "This is the confidence that we have in Him, that if we ask anything according to His will, He hears us." The Bible says, it is the confidence we have. Ang atong confidence, ang atong kasiguruhan, or ang atong comfort, or other term is something like you are kanang sigurado ka, confidence ka, may answer sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. That if anything according to His will, He hears us. According to His will.
Not according to our will, but according to His will. That sometimes, ang atong prayer, dili mo answer diretso ang Ginoo because it is not the right time nga ihatag sa imo. That is why we need to know, we need to understand that God, ang time sa Ginoo is a perfect timing. Dili siya mohatag og alanganin. That is why yan ay mga 20 years na nagampo, wala paghihapon, but pag-abot sa insakto nga panahon, manaigson, nga dunay mga tao, many people pray. Daghan mga tao mag-ampo, but not everyone pray with confidence. Usa ba kayo na? Feeling ka mag-pray, nag-pray tuod ka, pero there's something doubt in your heart. Mabagti mo siguro ma-answer ang ginawa niya akong giampo. Baka na isuon. Ang uban mag-pray, pero nagduha-duhag, dunggon ba sila? Ang uban pod nag-pray, pero naghuna-huna po sila, nag-care bagyod ang Ginoo. Baka na ang stage sa imong life. Nga burakag, doubtful ka sa imong mga prayer. But you know, friend, the power of prayer does not begin when answer comes. It begins when we are confident that God is listening. If you want your prayer answered, it start in your heart nga confidence ka nga gipaminaw sa Ginoo ang akong mga pagampo. Because sometimes ang tao mutuo lang sila nga tinuod ang prayer pag human na ang milagro. But ang delikado, pag dili pa ihatag sa Ginoo, maunang naakay doubts, naakay pagduwa-duwa. Tinuod bagyod ka ang Ginoo. If we believe God hears us, we will pray differently. We will pray longer. Sometimes bitaw, pag naakay confidence sa Ginoo, ang imong prayer kay bura na kagkuan. Nakay-confidence ka, kabalo kag ipaminaw sa Ginoo. Ang imong prayer kay bura na ka og kanang nakipag-istorya sa Ginoo. Naka-experience mo na nga wala na ka nakabalo, 2 hours na dahi ka nagsige pray. 1 hour na dahi ka nagsige pray. Imong prayer is different na, dili na katong Lord, gusto ko ani, gusto ko ana. Lord, tagay ko ani, tagay ko ana. It's all about na the goodness of God, His love, His comfort, everything nga imuhang mahinumduman ang kamaayo na sa Ginoo. And that's kind of prayer na mugawas ang gahom diha sa pag-ampo. Because sometimes, the Bible said, seek first His kingdom and His righteousness, and all these things shall be added unto you. In other words, God knows what you need. God knows, before pa ka nag-ampo, God knows unsay importante sa imo, unsay the best para sa imo. That's why we pray, Lord, tagay ko ana, tagay ko ana. God knows already. But, if you pray, Lord, how beautiful you are, how graceful you are, Lord God. The universe, the stars. And then, you just like, bro, kag-destroy sa imong papa, bito nga, buutan kay ka pa. Grabe kay imong giprovidean niya tanan, tagal. In other words, naakay harmony, naakay joy sa imong heart, nga pag-ampo. That is why, sometimes, mutaas ang imong pag-ampo tungod kay nakaila ka kung kinsa ang imuhang Ginoo. Amen ba? That's why sa ingong ko ganina, this is the confidence that we have in Him. That if we ask anything according to His will, He hears us. Paminawon ta igsoon. As Psalm 34:15 also said, the eyes of the Lord are on the righteous, and His ears are open to their cry. We will become righteous in the eyes of God, not because we are good. We will become righteous in the eyes of God because we are children of God. Do you agree? Dili ta mahimong righteous, mingon ka, righteous mango kay buutan mga kustanan. Ako na ako gibuhat, na ako ani, na ako mga daghan kay ko, di ko. No. Even your mind, even sa imuhang thinking, nakasala ta. We are not perfect. That is why we become righteous. Because
we are children of God. And the Psalm says, God hears our cry. God hears our prayer. Prayer Ikson is not shouting in the air. Prayer is speaking to a Father who is attentive. Sometimes, ang prayer na to, pag dili gali na siya, confident na dunggon sa Ginoo, taman na sa sarap. Gapray ta, burag, dili mo lahos sa Ginoo, tungod, in the first place, na akay doubt. Remember, friend, ang atong pag-ampo, nakipag-istorya ta sa atong amahan. We are speaking to our Father. Atong amahan is dili siya kanang disturb. He is always attentive. Maminaw sa imo. Kamantay ka ng papa na to nga, nakaistorya nga, naghan gibuhat. Wala pa gani nagtanaw, mingon na, lagi, sige mo na, wag siya kabaloon sa pangayo. Pero tong Father in heaven, dili inana. He listened to us. He want us nga unsay inaasa tong kasing-kasing. But God knows already, but He wanted us to be humble, to be, say that, Lord, I can do nothing, Lord God, apart from you. That is why God is always listen to our prayer. Just like it's own, like isa ka bata, di ba? Example, if you are a child, kung bata pa ka, experience na anak to, nga, mistura kita sa tong papa, dili man, pag unsa ka busy na ang atong papa, example like butan to si Ferdinand Marcos Jr., atong presidente. Siguro na siya meeting, pero kung iyang anak nga gamay mo istorya sa iya, mo duol sa iya, dili siguro niya anaon. Iyahan ng, amahan man siya. Dili tungod kay, buutan ang bata, but tungod, aduna sila'y relationship. Amen? Aduna tay relationship. That is why, friend, prayer is powerful when it flows from relationship, not religion. Relationship, father, son, father, and daughter. Father and children. We are the children of God. That's why, ingon si Jesus, ingon itong Ginoo igsoon. And when you pray, don't be like the people who don't know God. They say same things again and again. They think that if they say it enough, their God will hear them. Di ba? Dili balik-balik. Dili ka na memorize. Dili ka na naradinhi. Nga something maabot na og 500 ka balik-balik. 50 ka balik-balik. Ingon si Jesus, when you pray, don't be like people who don't know God. In other words, if we pray something like that, if we pray nga kanang balik-balik lang, nga pattern na siya nga prayer, nga bura bitaw sa og walay kahumanan, gikan pa sa imo ang lulo, gipasa sa imo, balik-balik nga pag-ampo, taman ra diri, ang ingon ni Jesus is, mura kagwa ka ilaog Ginoo. Because prayer is relationship. Prayer is relationship. Father, Lord, ako problema. Muhila ka, masuko ka, because relationship ang pag-ampo. Kaya ako naman ang mag-ampo nga, memorize lang, huwag ilami paminahon. Di ba? Even gani ka ng Lord's Prayer. Actually, dili ko na siya ingon nga Lord's Prayer. Ingon si Jesus, pray like this. In other words, that's a model prayer. Dili na mo nga, Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins. Balik ka po, Our Father in heaven. It's not like that, friend. Relationship nato sa Ginoo. That is why, ang imong prayer, pag nakarelasyon sa Ginoo, naakay pagtuo. Because imposible kayo kung nakay relationship sa Ginoo, nga di ka mo tuo. Amen? Because ang answer sa Ginoo, yes, no, or wait. Believe ka na, o wala pa, or wait lang, wala lang ko, or maybe next year, okay. But everything is for the glory of God. That is why Charles Spurgeon, he said, if you believe in prayer at all, expect God to hear you. If you do not expect, you will not have. Di ba? Kung wala kayong mag-pray, kanya di ka expect, kung sa pamanay mo ang
Gina-expect, di wala. God will not hear you unless you believe. He will hear you. Di ba? But, if you believe He will be as good as your faith. That is why, faith, igsoon. Kung mutuo ka, nga dunggon sa Ginoo imong prayer, because that is our faith. Kung sa kadako ang atong pagtuo, nga dunggon sa Ginoo atong prayer, mausad na ang atong pagsalig diha sa Ginoo. Because the power of prayer does not begin with the loud words. Bisan pagbagsing kita ay Lord! It's not begin with the long prayers or perfect language. Thou shall pray pagid with the perfect language, pagid with right grammar, pagid. It begins with confidence that God is listening. As James also said, anyone who doubts should not expect to receive anything from the Lord. Di ba? Kung naka-doubts, why mag-expect pa ka na i-answer sa Ginoo mong prayer? Ingon si James, what for? Nagampo pa ka, pero di man ay ka musalig. Di ba? It's very clear. James is a practical teacher. He said, if your faith have no action is death. In other words, faith without action is death. Di ka na saya. In other words, ipakita na to. That's why siya, kung nakakay doubt, ay napag-expect nga makareceive ka gikan sa Ginoo. Remember, your doubt will bring you or drag you far away from the Lord. Drag you down. Start na sa gamay nga doubts, hinay-hinay. Remember, our Satan, the purpose of our enemy, to kill, to steal, and to destroy. That is why even our doubts, Satan will enter that. Musulod na siya na nakay-doubt, so bira-birahon ka, palayo. That is why, friend, we need to remind ourselves that the power of prayer start with confidence. And second point, igsoon, we must believe not only that God hears, but also that nothing is impossible for Him. No, dili lang tamo to nga dunggon sa Ginoo, na minaw ang Ginoo, but we need also to believe that nothing impossible for Him. Balik ta sa atong text kanina sa Acts 12, 13 to 14. When Peter knocked on the outside door, di ba? A servant girl named Rhoda came to answer it. She recognized Peter's voice, and she was very happy. She even forgot to open the door. She ran inside and told the group, Peter is at the door. Powerful prayer igsoon, you need to believe that nothing is impossible with God. I do believe that kini si Rhoda, pagkadungog niya sa voice ni Peter, I do believe nga ingon sa iyang mind, gi-answer ang iyang prayer. Because he prayed, right? That is why tungod sa iyang kalipay, tungod sa iyang kahangkaon, wala na niyang naabrihan, gibalik na siya dito, nalimtan na niyang naabrihan si Peter. Because prayer igsoon requires to believe. Duha ka pagtuo nga kailangan sa pag-ampo. One, we need to believe that God hears our prayer. Second, we need to believe that God can act. Dili lang siya nakadungog, dili lang siya naminaw sa atong pag-ampo, kundi mulihok ang Ginoo. Even your struggle, your pain, your heartache, your devastation, anything daot sa imuha, anything na nagka-problema ka, God hears your prayer if you pray, and God can act according to your prayer. Sometimes, igsoon mo, palayuta, nili na to, di ta magtawag sa Ginoo, pag dili dunggon sa Ginoo ang isa na to nga pag-ampo, then ma-discourage na dayon ta. Remember, faith
is incomplete if we believe God listen, but doubt His power. Faith is incomplete if we believe God listen, but doubt His power. Kulang ang atong pagtuo. That's what, according munang gingon sa mga believers igsoon, kauban ni Rhoda. They believe, the believer said to her, din na si Rhoda, you are crazy. But thanks God to Rhoda, he believed that i-answer nila ang ilahang prayer. But sometimes kinana ta, magampo ka nga solusyon even sa problema sa inyong pamilya, problema sa inyong relationship, problema sa inyong finances, problema sa tanan, even problema sa mga even sa imuhang anak. And sometimes, pag makita ni mo nga murag di na magini matabang ning tawhanan ni. Diba, mingon ka, murag kulang ani, interview na lang. But if we believe God, we believe God hears our prayer, just like Rhoda. In other words, nothing is impossible diha sa Ginoo. God is not limited by time, it's not limited by space, it's not limited by matters. Dili na to, pagkadili na to isulod ang Ginoo sa box. Igsoon. Nga ang Ginoo diri ra taman ang kaya sa Ginoo, biyan anang box dili na niya kaya. And sometimes people tungod kay daghan ng mga prayer nato, daghan natong request sa Ginoo nga wala gi-answer. And sometimes pugnan na nato ang power sa Ginoo. Malimitahan na nato itong pagampo diri na lang. And I remember sa isa ka story nga adunay mga scientists gitestingan nila ang kining kuto sa iro. Nga pila sila mo gibutang nila sa box. Gamay lang nga box gibutang nila. Then ang kuto sa iro mulukso man na anang kuan kato mulukso man na sa siglukso. Ya sige kapakog. Sige kapakog ang kuto sa iro. Pero 100 times sige siya kapakog. Do dayon pag sige niya glukso karon ni hinay na sa glukso wala na napakog ana na. So ayang lukso limitado na. So ilang giabrihan ang cover, ga-jump gihapon ang kuto pero diya ra sa taman. Dili na siya makagawas. In the same way usab in our situation, sometimes there are failures in life, failures sa atong mga situation, mauna makaingon ta diri ra taman ang atong kaya. Wala na to di ta mo biyan. Because limitahan ang ato ang hunahuna because of failure, because of pain, nga sige lang tagkapakog. Mingon to. Maurag gid ni, diri ra gid ko taman, inani ra gid akong life. No. Dream big, dream igsoon. Ug mao ning giingon ni Jeremiah sa time nga exile sila sa Babylonia. Sa time nga gisal sila sa Babylonia, ginan si Jeremiah sa Ginoo, pagpalit og yuta, di uno magpalit og yuta, dili na ni ato. What for? Unsa may reason nga magpalit og yuta nga kwaon naman mi. Daluon na mi dito, lahi naman tag-iya sa tong yuta. But na recognize ni Jeremiah na iyang nauna-unaan ingon siya nga Lord God, you are the one who made the heavens and the earth by your great power and by your outstretched arm. There is nothing that is too difficult for you. Amen? If we know our God, if we know kung kinsa ang Ginoo, makaingon ka, nothing is difficult for our God. That is why we need to know Him. We need to give time for Him. Dili lang enough ang Sunday service igsoon. You need to spend time for the Lord. We need to know His Word. So that when time comes, when difficult comes, when makaingon ka nga, murag useless ang life. And then Jeremiah said, you are the one who made the heavens and the earth by your great power and by your outstretched arm. There is nothing that's too difficult for you. Wala na po. Okay. Amen? Muna maigsoon, kailangan ta mo to igsoon. We must believe
that not only God hears our prayer, but nothing is impossible for Him. Remember Sarah? Sarah, pagingon sa angel, kay Sarah nga, magburos na ka. Unsa gibot Sarah, nagkatawa sa, katigulang na ako. Pagingon sa Ginoo, ingon sa angel, nabay lisod sa Ginoo? Friend, in your situation, nabay lisod sa Ginoo? Just ask yourself, nabay lisod sa Ginoo? Amen? Do not limit God with human thinking. Pray big prayer to a big God. Just like William Carey says, expect great things from God, attempt great things for God. Expect great things and attempt great things. In other words, your time, your effort, nga may balaan mo ang Ginoo. Right? Tagay tayo ang Ginoo nga may balaan mo sa unsa iyang kagamhanan. That is why, friend, always ako ginabalik, pag abot sa panahon nga aduna kay situation, nga dili nimo masabtan, pakita nimo ang gahom sa Ginoo, kay nakaila ka sa iya. Pero kung wala ka sa iya, kaila sa Ginoo igsoon, ma-discourage ka. We need to pray because our God is a big God. As Paul said, Ephesians 3:20, now to Him who is able to do exceedingly, abundantly, above all that we ask or think. Imagine, inana ang Ginoo na to. Exceedingly, abundantly, above all that we ask, we think, or biyan pa sa itong una-una. Bagaog, nangayo lang ka, I don't know kung naka-experience mo man, nangayo naman kong family tiller, pag itagaan mo na yung sakyanan, dili ni prosperity ha, kasi nagtuho mga prosperity gospel ha. So, inana ba? In other words, ang gahom sa Ginoo, dili mo masabtan. Lord, nangayo naman kong motor, pero ang gihatag kay BYD. Diba? In other words, friend, ang atong Ginoo, dili siya limitado. Biyan ang ihatag sa Ginoo. Believing in God's power does not mean, sometimes, believing in God's power does not mean demanding our ways. It means trusting His wisdom. Salig lang tayo sa wisdom sa Ginoo igsoon. Lastly, as we continue igsoon, lastly nga maka-unleash sa power sa prayer is through faith believes before the miracle happen. Through faith believes before the miracle happens. Many people believe after they say miracle. Di ba? Sa iyong panako ganina, ang mga tao, daghan gyud mo tuo pag makita na nila ang milagro. That is why mga Pariseo kaniadto ilang giniman si Jesus Christ, pagitaay mig milagro bi para mo tuo mi nga ikaw gyud ang Messiah. Pagitaay mi ani bi para mo tuo mi nga ikaw gyud. But you know what? Si Ruda, balik ta ni Ruda, believes before the miracle happened. Balik ta ani nga pwede magamay. So, Peter knocked on the outside door. A servant girl named Rhoda came to answer it. She recognized Peter's voice and she was very happy. She even forgot to open the door. She ran inside and told the group, Peter is on the door. I know and I believe sa iyong panako, wala pa ang milagro mituo na si Rhoda nga ang Ginoo dili limitado. Because faith does not depend on sight. Faith, it depends on God's promise. Faith does not depend on sight. It depends on promise. Friend, di ka makatuo sa Ginoo kung wala kay hope. In other words, ang atong faith, dili na tungod kay nakita nato. Ang atong faith, tungod kay kahibalota ang Ginoo is faithful. Na I promise. Living Bible in 1 John 5:14, and we are sure
That's a promise of God of this, that He will listen to us whenever we ask Him for anything in line with His will. Sigurado ta nga ang Ginoo naminaw. Sigurado ba mo igsoon nga ang Ginoo naminaw sa inyo? Sa atong mga pagampo? Amen! Kaya kung dili ta sigurado, nasayang lang atong oras sa pag-pray. Sayang nga atong pag-anhi-dinhi kung dili ta sigurado nga ang Ginoo naminaw. Right? That's why, friend, do not wait for miracle to believe. Ay paghulat sa milagro, ay ka mo tuo. Because as a Christian, according ni Paul, for we walk by faith, not by sight. Sometimes foggy kayo ang sitwasyon, foggy ang di mo makita ang future, but you walk by faith, not by sight. You believe that God is with me, and no matter what happened, I continue pursuing God. I continue pursuing what God's promised me. Because everything so din sa kalibutan is limitado lang. Biyaan na nato ni, but ang ato ang kinabuhi nga uban diha sa Ginoo forever, eternity. That is why sometimes ang atong kaaway gusto niya i-destroy niya ang imuang relationship sa Ginoo. Mao nang naay mga butang aduna kay uncertainties in the future, aduna kay doubts, aduna kay mga kahadlok nga tinuod bigid kahani. But if you have faith in the Lord, ingon si Paul, walk by faith, not by sight. Because God is faithful. That's why, friend, faith prays with expectation. Ang pagsalig sa Ginoo, ang nag-ampo na ang adunay expectation. Amen? As Hebrews 11:1. Now faith is the substance of things happened for, the evidence of things not seen, no? Substance of things hoped for. You know, Ikson, ang word niya substance, in Greek, substance means something real, solid, and sure, not imaginary. Substance in the original Greek word is, substance is hypostasis, which means foundation, confidence, and assurance. That is why our faith, that is why, friend, our faith is the substance of things hoped for. In other words, so on, what we hope for is real in our hearts before it becomes real in our hands. Start na din sa atong faith. It becomes real, tinuod na, ipuy-an na sa atong kasing-kasing before na siya mugawas sa atong mga kamot. Dili na siya sight, pasulod. Kung dili, gikan din pagawas. That is why makita nimo ang mga grasyas sa Ginoo. Makita nimo ang kamaayos sa Ginoo. Unang matubang ka o struggle sa imo ang kinabuhi, makatubang ka o pain and suffering, you know that God will never leave you nor forsake you because you have faith. The foundation, di ba? The substance is the foundation, confidence, and assurance. Friend, as I end, sa inyong panako ganina, I do believe that the servant Rhoda teaches us to believe in true faith before miracles happen. If we pray, believe, salig sa Ginoo igsoon. Magtama ang atong kasing-kasing. Ayaw po nang pray nga selfish nga gusto nimo imo silingan magsakit. Di po na siya dunggon sa Ginoo. Ang pray nato is just like the heart of God. Sa ingon sa Ginoo, 2 commandments, the greatest commandments, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind and strength, and love your neighbor as yourself. So you cannot pray nga, Lord, kinayang silingan, nga tabian, makutalong tanin dila. You cannot say that. In other words, we pray. Maybe something wrong in us, not tayo sayop sa tuwa. So, Lord, change me, change my heart. Anong makita mo ginako na, Lord, wala man tako'y kasuko sa iya, Lord, wala man na sa istra, ng atraso sa ako, pero sa puto, di ko siyang naong.
Na yung mga inana, di ba? Jesus said, as I end, ingon ang Ginoo na to, ignoon. Jesus replied, truly I tell you, if you have faith and do not doubt, not only can you do what was done to the fig tree, but also you can say to this mountain, go, throw yourself into the sea, and it will be done. If you believe, you will receive whatever you ask for in prayer. Friend, brethren, this text, giingon sa tong Ginoo, simply means that nothing is impossible for God. Nothing is impossible for God. Okay? Not everyone ng atong pag-ampo ihatag sa Ginoo sa gingong panako, because sometimes ang prayer is pag wrong imong heart, di na ihatag, maybe na ay reason. But this one, because this is the story nga nangutana ang iyang mga disciple, imo nang gi-course nganong nakuan man siya na matubalik nato namatay man. Because ingon sa Ginoo, kung naamoy pagtuo, mabuhat mo ang tanan, something like that. Kung kaya pagtuo sa Ginoo, kaya nimo ang kining mountain ibalhin nimo didto sa dagat, o madawat nimo ang tanan nimong mga prayer. It's meaning so that nothing is impossible diha sa Ginoo. The context is not about tanan na lang natong iampo, ihatag sa Ginoo. But the context is so, walay imposible sa Ginoo. Amen? As I end, unleashing the power of prayer begins when we stop talking about God and we start talking to God. Friends, sometimes maayo kayo ta mo istorya about Bible. Maayo kayo ta mo istorya about Ginoo. But how about sa pag-ampo? Naabatay panahon. Saya makagdebate pa ta, nga manin sakto, manin tama. But the question, naaba kay prayer habit sa imong life? I hope, friend, sa ato ang natun-an karon, unleashing the power of prayer simply means igsuon, we can do nothing apart from the Lord. That is why we need to pray. Ilabi na sa atong kalibutan karon. I don't know kamo kung nahadlok mo. Ako nahadlok ko. Nahadlok ko sa sitwasyon sa atong kalibutan. And that is why as a pastor, kami ni Pastor Jericho, among desire nga daghan makaila diha sa Ginoo. Because we are in the end time. Dili na nato mahabalan 10 years from now, 20 years from now. But the question is, how about your relationship sa Ginoo? Do you believe that God hears your prayer? Do you believe that God hears your prayer? Let us pray.